الحمد لله الواحد الأحد، الفرد الصمد. وأشهد أن لا إله إلا الله، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله المسدد، وبنصر الله تعالى مؤيد، صلوات الله وسلامه عليه أبدا مؤبد، وعلى آله وصحبه أولي النهى والسؤدد. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Wala terengandanan cu kuɲi na wutu yugu nan daga yaxaru, lemunu, xirisu, sere dallanto, sere kurumbo, sittingol ɲaŋano. Ado kesiyo nulli tindano, ado benu ga tambihun dabari noyi, o gana akhtaunun dabari. O da su kuɲi na su xanda na su mama na su jura. Lenki o na na simmande, alhadi ɲande. Naam, lenki o na alhadi ɲadi, annabi ŋakke 24. Hijiriya nga 1442 sino 3, a ga gemu le 31 octobre 2021. Octobre n xason 31. O ga taxu 20 kesiyon jaabinden kamma, xo ladan moxo. Allah duŋeyen kamma, a da demanden kamma, a da sembenden kamma, a da maxa gemmen kamma, a da suturan kamma. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala ti toxonun ŋa, in basu toxonun cuwa, a di maxan kutonu, in kallanka maxan kutun cuwa, a na horunne mangi ɲangoro. Gel baba Adama na Allah wara kota be kundu o gadi. Sere su ga ti, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah." A ga ke ŋiɲe wure Allah, bane sankonten tanga. Be ga nema ŋa, an ŋa tu. Be ga nema ntana, an ŋa tu Allah, i nema hinniya. Be ga nema ŋa, nema nta Allah njoxe kamma. Be ga nema ntana, ya Rab, an na baga kamma. Allah kasoran kom bagande. An ni sagandi katti korunŋa. Watunton cahande an ni sagandi katta jamanŋa. Ɲoxo ɲoxo be ga fotondi an ni barakum bagandi. Allah tambugumun tambonun tuga, hajugumun pajunun jara, duwawumundanun duwangunun jaabi, xarlemmon pijibun timmandi, an na xaranŋen newondi da, an ni warjaxa tuwaxumun nafandi, an na ummutunun na hambugi tuwaxu kedi. Ya Rabbi, xaranŋunde, a newondi xaranŋundanon da, da'wa, a newondi da'wagumun da, alimamaxu, a newondi alimaminun da, modaxun newondi modenun da, tankallankaxun dan pankanda an kudura. Na tambunun tuga, na hamminu, na hamminu ɲara, yaxari mundano, yigu mundano, a su lew. An na kallen la toyi, a ga na kiɲe yella, a ga no sire, yello siri ga na kiɲanga. Awa, ke su hana be ga ira tiro Faransi, sino tumi ga Faransi, inigi uyunga 30 sina. A faga toxo indi ga yaxi kara baneya, i ga xasi, yani i ga toyi, i ga daga dotoro ŋari, i ga da analyse nun dabari, i da ko nanti hépatite B ŋiya, hépatite B, a wi forandi. Awa, ma ti dogotoro nin konti aranta jarene ya ba. I ti na ke ɲa rondi, o na du wida. A do komi sitti ke jamanga be ŋayi. Ma sere wa ɲini an ga jarande killentu haraga nayi, awa ittin kara ɲa aljawab. A ko na tan ngani jabe ŋa. Yelli Allah ga na saha ɲa nganda jawaye kamma, a do watunten cu lew, ko ga gira duwa nga moxo be sasa kundu wa saniya. Nga hillandi be konno hépatite ke nonu nda sima sikkoni, hépatite A, hépatite B, hépatite C. Min ke an torombe, a ɲin ke maxa hépatite C ke an gara wunta suwa. Hépatite C ke. Nke maxa a yan poranti suwa, a yan gara wunti suwa. Har ke ɲa gana a ga fore ɲa da ma kiɲe sondomen ŋa. Traitement lawa jarna bi idinillah. Har a gana kiɲe sondomen ŋa, a ga ma sondomen la gana bonondi. Na o perene, i na ho kutuba ka sondome ke, wala butte ɲani ba. A kama na marase. Xa hépatite B ke, an ke nti ke ɲa hanke, an ga ti xo an ga ti ti ken ca haren tadi, no ɲa ndi lasama. Xa na a maxa lasama xa bon pe docteur yi, nda docteur ngilletu. Buguti mugu ke ni, nke maxa hépatite C ke de. Nke da simma ke ɲa ngaro nta B ke do A ke. A ga ɲa hoho yelli Alla ga na saha ɲa ŋanda. Sere be ga na ɲi kuna an ga tu nanti an ga sahare tu. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. O na me de ma. Alla ga na saha ɲa. Watte. An ta sere karni kotan ka ne de. Xa wa mbiri Alla ga na xotondi an maxa. A xonnun cago lagandina ŋa. A mone londini, a wa diminna londini. Fi gabu hayana kanu yogodi. Kagumu yogodi ma hari kare hay taxunu watten de ɲa. I ra ga nta xa hoda. Fofanta ɲana. I ra nta hari bane da. Wa suwalu thani, kesi wo hillandi ɲani yere. A di yaxare go a ti wa terinkene groupe ke fatawo ne wi terinkana mulahajuni yogonu wa ni maxa mulahaja. Mulahaja ŋureni xo an ga na kesi wo njaabi, a ken xa ga da fahami be kitan kesi wo ke di, a dan fahami nga bogu me wure, walla ga na hara hara ga na yi, i ma bogu me wure, a ga n xa hotallan ka pam fahami ye ke, ne ke ɲa xili mulahaja. A ti mulahaja be gi maxa i da wari kesi wo ni go nga ne jaabini, nga dallani kamma. Ho be ga xo kortende, ho be ga xo filla kappe, kundu yimenu nga na kiɲe kunŋa, muccina kamma siri. Xa i da korosi jeni ye ke kara ke, nan xawana ŋuccinon kamma de. Kudo soron na jeni ye ke dansentu, jeni ye ke maɲantaxu i na tu, bawo an pa yugo ɲa ɲini yaxare ɲa ha maxa watu yaxare ke jeni niya, a na kuranta fo kono. Manna yaxaren xa ni ken moxo bane. A na kuru a kinayi turunŋe ɲa. A na kuranta fo kono. Jeni ye ke kara ke, nga ɲaŋana wuccini ken kamma, xo nga wuccini ke so yogonu kamma moxo be. A wa gemmi ke de. A ke jeni ye nga sanki moxo be Afrique kota be ga xollenki. Keni mulahaja ha. Mulahaja hillandi be gi maxa i di mugunda luminen ke si won yabi kebe ga ti wa Espagne. I da gollen kita fiixo, kontra ngolle, i ya na embauche ngolle. Sine su koyi sikki a ni maxa vacances ŋa. I da xawini yaqqe liti i mama dunŋe. Nga tara nga ni a ni yaqqen toxono. A ti da mulahaja ŋi maxa non xa i de. Bawo normalement yaxaren nan xawa igo ɲaqqen nan xawa an kara ɲa. Tangayen xa na ke ɲa, kisiyen na ke ɲa di gelli jeniyen ŋa. Bon, a do xadi yaxarin xaso ku yogonu, i wa balla i de ɲugu ɲaxun na daga Europe. Xa i ku ɲi menu le ɲaxarun kinanu ga na ti wi dengene i xortine daga. Bon, ken bire keta, nan ken digame xa, mulahaja ŋi maxa non xa kamma. Est-ce que bo lemine ke ga tinnan digami ma de, est-ce que may diga muna ma da hina ba kan ketiya kalimanti maxa katta ma yi, kalimanti maxa katta ke ɲa yi. Ara wayini kalle gare tana wasaxe ke maxa. Xambi maxa appel ɲanda kutu. Naam. Kembere geda, ma sha Allah, la quwwata illa billah. Ke ɲitini, ɲiti saxe ke tirindini, ala Allah waɲini saxe ke wa sere tana kitta. Kalla gare tana wa saxe ke maxa. I go ke yaqin nan daga sagata. An na famu de. I da yampay mundo, i da yampay mundi ŋa. A ga na i ga da digane ke ko moxo be a ga ma xawa kundu ŋa. Yampay mundi kuna. Ho heti mulahaja mariani. Al jawab. Wona tanda ŋa ni axi yaxare jabe ŋa. Amma fofo koyere lebu gay. Amma hari hiburu ba, an diga muncuna kille bato normal. An ga ti mulahaja ŋa maxa, an dan ku mulahaja no so lew. Mulahaja ni haqqile ŋa. I wa fahmini xamene. Fa jazakillahu khairan, Allah ga na n baraji khairi. Wa ahsana Allahu ilayki, illi Allah ga na siro kattanŋa, ko an xa ga siro katto i moxo be kundu. Allah ga na me gabondi soninka yaxarundi. Wa thaniyan, nga hillandi be konno na wutu, yaxare ke noxu ke hina. Axe ke yaqqe ke noxu ke, an ga ra kebe ko, an digame ke ba warni. A warini, a ma hari hataji, o na lampa kumo. Li anna al hadafa min al zawaj. Bo hadafu be ga yaxun ŋa. Koriɲe di mene, ke ŋa na yaxaren do kine ɲan xawa me kamma. Tangayen na ke ɲa, jidun na ke ɲa, kisiyen na ke ɲa, jidan ne wono ke ɲa. Amma karanko ŋariya, benu ga taxuye, an ke me ga France, an ko xone ŋa ye. Yaxaru fili, sere ga na hamana sino tumi, a ra kanpa ga lemme. Sere be Alla ga na ya jidana ŋa ke, xalas. Ado, an ga ti saxe ke a ra wa ɲaana, kalle xare tana wa saxe ke maxa. Naam. Hari kalle xare ga nta maxa lo juru moxon da, a ra wa golliŋana wutu saxe ke wure. A na a yaqqe ke na ɲa karaŋa. An da nke digamen da ke wariya de. Baga da ke wariya kundu, lagarun ŋa minnan cikka manayi, ɲanda wari nan kota ŋa ba, a na an ken xa hagadin pakkile ke wara kamma de. Xa telima n ga da fahamu, hagadin da ɲanda fahamu nan koto haranke me, haranke be yi me ga da mulahaja ke ri. Surtout an ga ti yaxarin xaso ku yogonu, i nta duŋene, i ya leɲugu ɲaxunna daga jaman palle, ki men kulle ɲaxarun ki na ga na ti wi dengene mi ga xorti. Kon na garan paga da boto xabilu wa kati. Yaxarin xaso ku yogonu an pa ɲi ni ya, a haju yimme nta kalli yaxare ke yi de. Xa xo nan daga halle kite Europe ke de. Xa na xusa hasidaxu. A yaxarin xasan ma ke. Kalle le halle. Xa me no. Me no. Ya minta de. An da tonŋu ɲa ko de. Awa ɲigo sasa ke an be ga da ke su lidi. Digamen ŋi maxa kata may. Kartumu, haja Kartumu. A ga na ŋa tu nan tigi kalle yaxare tana wa maxa. Walla Alla wa golliŋana tana kitta, alle ɲigo na golliŋana ŋutanda. Alle ɲigo ŋa ra, a ni yaqqen da ŋa na du wada. An pasanŋunta, a do yaxare ke nan dalla me kamma, yaxare ke n dalla nani, an ga na ti wacce kelli sine su xasu sikki. Sine su koyu sikki. An ɲi mene ken bayi. N xa wa tu an da koyu ku sikki ti mande ɲaana yere. A ga bi ŋutu kota be, France banŋe, Espagne banŋe, ken pay kubito sikki ya noxondi. A ga wucce be ɲaana, kapitali ŋa billa ga dangini, kun pay koy sikki ya noxondi. A ga na i bakkana n caage, il faut an gili koy ku sikki, a wansi ŋa honne. Ken jo hay baga koy ku sikki ya noxondi. Sehe ke maraga na daga yaxare, sehe ke maraga na daga ni yaxare ke kitello jindi. O n dara banta xunire, a da Kartum. O na lemme ke wara. Kabu ɲaxare na daga sagata. Katta Alla billa ga na woye ɲaana. Wallahu a'la wa a'lam. An ga da kebe ko nan di xotondinde ke, ke sure gonu kamma, na xotondinde gonu kamma, na jene ke kahu kunŋa, na ndallaxa kamma, wallahi. Docteur Baba Wage, hafidahullah wa ra'ahu bi Makkah al-Mukarrama. Na mugu bokko jey Sénégal, Fouta. Adami ke kono. A ti mana i kiyama dalla, i ga ro, haragane nga xotondini jeni ku kamma, a wa ɲini, i kiyama gaba gemmayya, kannan xotondinda kamma de. Parce que hinu wa ɲaana Soninkara haqqile lagante wutu. An da tonŋu ni ga me ɲa ko yero ko ndaxa axi yaxare. Question ku nan xotondinde ndabari question ku kamma walla mimi raga ni gillondi. Question ku yogonu jaabe na xotonta me yi, yogonu na gillo nan xoto me yi, sabunu ɲaana. Ke sabu hana be ga ɲaana sabun ŋa, o ga dallana question yogo jaaben kamma, ma o ga ra gene nan xotondindi a kamma, filla kappe ŋa ne question be di, walla kafiraxu, walla sallen toxe. Li'annaha khatiratun mukhrijun min al-milla. Bo ken ni danger ɲa yi, a na sere ɲa bakka silamaxun di pew. Ke na ga bange be wona kiɲo ga dalona ku kamma, ku do o do hiyoyi, o n toxo silamaxu ke ke ŋallen noxondi wa faniya. Sabu hillandi be ga ɲaŋana ɲaana birenu, o ga wuccini question yogonu jaabiyen kamma, o ga na tu nanti question be toɲaŋunden ŋa di. Question su toɲaŋunden ŋa di. O ga na kiɲeno, o butte ke ɲaana ko in pentiya, na ko sa perdre contrôle ŋa, na dalla jaabinden kamma. Wa thalitha, sabu sikkandi be question yogonu butte ŋa bakka, ŋa dalla na kamma, nan ta ŋa soro ɲaana kafiri. A na i dalli ga nta maxa i da honne ɲa tan, paw, an na ko si ɲa kafirunu. Walla manne ɲa bid'a ŋumun ŋa. Nanti ta, a da xunutun xara salle noxondi, bid'a ŋume ɲaani, nta salli na halle, ŋa na ku xa mugu xadi, nta mpara tiri ke yan cegene. Bo fahami mbala xu ɲaani. Sere ga nta sere bakka silamaxun di kundu, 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 kundu. Wa rabi'an. Sabu naxatandi be ga nje mbutten bagandini question yogonu jaabinden kamma. Xo Soninkara roxonde. Xo ga de ma ko nan kusa ɲa xo Soninke ɲa ncagu Alla nan xoto Alla tagi honcuwa. Ne question posé o. N ko jaabe walla. Alla kutebe Alla ga tini Soninkon pi nan da ke de duna taxe. Sere ma dabari yikkane antano. Soninkon ga da Alla kute su dabari sage batte. A na yi seren na kusa bara ɲimme xabila, an ken kawanten taxa, an ken ɲimme xabila ŋa pew. An kawanten ga xabila kebe, kuma kawanten ŋa. Sura ku sasa ga heti. I ka wandi wa tambinne. Har sasa yimmiya. Tammo di, i ma ka wa tambinne. Yogonu kun, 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 xaranŋe muman cuɲina soninko ɲa xenke ta. Kese bu ɲa ta kafirnu ɲa. Kese bu ɲa ta sufiganko ɲa. Kese bu ɲa ta bidiyangumu ɲa. Kese bu ɲa ta, awa, ken tampar tiri kede an cike wucinne. Wa khamisan. Sabu karagandi be ga ɲewla ga nani mamandi. Kesiyono gonu jaabinden ŋa. Na mana buren pasari seren digamen ŋa, na a kemma, kemma, a kemma hari simme, kemma na yimme a lew. An ke na ko sali gamen pasari ko, nan da digamen ma nan ni kiyaye de, ke moxo do aqida nta gemme. A na kemma hari ken jimma yimme wo. Wa sadisa. Sabu timmundi be ga ngewni tampara tirin jegendi kesiyonu jaabinden ŋa. Kesiyo be hinne ngani. Ko ha giri ke yaxare be kesiyo jaabinden ŋa kundu. Kebe, kinen ga ti an bogu urondi. Moto gumin nan daga tunji, wala, an nurin cimmande. An ken be ga da numéro ke tirindi. Numéro ke be nga da xe katta nga contacté de, yaxare ke da lemine ke contacté, baji beri, bo bara contacté. A tinta munda ingara, yo kuku hakke indatu. I bakke sine, lemine ɲani wo. Tambini ro sino segi. Lembane a hado kile ke na xa kundu. Ke katante moto gumere meke a hay fillandinga. Baji be contacté, a na gare numéro ngina nga, an na contacté, Alla ga dema nati haqqe be, an na dema. Xatina ntanna ngani yo kumpa kenni ke kaja, awa kiyan kusintallan kawandi ke yaxare. Yogonu gana i key, ay konti xoore a kono, a na boxotay. O na yilla konno xadi, ke wure he nan toda kille muɲi ɲaga nonda, o daxa ke o da ko nan toma kellondi. Kitira koyiye, kati masaha, xani nema, lemmen ŋa kusagunnen ŋa, a xani nema, ŋa munda lemmen nallo, o nta balla di, xoma lada ɲarondi daxa ke di, daxa suga di anda lada. O ku daxa ke demanden pay kundu, a xo gana sere be ke si wo njaabi, Alla n komo sere gana hinna ŋa. Iri gindu matu, a ga ɲaxarin xibaare ɲa xate de, ke kama nga da demana tambu ki tuba. Ya ga ti yidi yaqqe, ma yaqqe ɲani ba, yaxare mundu, yaxa yaxare kenta farla walla ni ba, boytin yaxare munda, be idi yaxare, idi mati kombo anday ba, mun goro question ke talla honne quand même. Keta ke, ini xasunun cagiya. Yogo anda ken xasunun cagay. A na kama matinku, anda ke yaxari xa wari, a ga kesiyo kiritini kota be, a ma do ɲaga yiti de, a di kesiyo ke yari kita, Alla kusa hinne le go sonno me ŋa a da dema. O na fahamu kundu. Ko ken yaxari kesiyo ke, hinne ŋa ni mutu tan, moxon co mbonno. Wa sabigan, sabu yondu be gandi, mbutte bagandini kesiyo ne gonu jabinde, kesiyo be gana immiro tagantay, kalagantay. Wa suwalu salisu, ke yani kesiyo sikkana ti axi yogoni, ye matu ma yimme axini, a ti ya axi ɲani yaxaru filli a na maxa, i ke wa gunne ŋa ke ŋa kara. Yaxaru filli a na maxa, a kori na xa hana. I gida xore ko haga fati, a hamun na i na ke ɲa, ke ɲa go sagandi. I ke darangani ku yaxaru hilli a maxan kori ku ɲaxen bagandi. An daga suwan kori yindini, an na tanga suwan ŋa na ɲi lo kappa suwan guma ŋa xadi. Ke ɲandi la sama de, yaxaru hilli a maxan kori ku naxa hana, an kori sikki kulli ken. An ke na daga tigi ke hillandi ti sagandi yaxare. Al jawab, o na ti axi ndangani jaabe ŋa, yarhamullahu al mayyita bi rahmatihi al wasi'at. Yalli Alla ga na hinne ke hureyi xa gida, naam, xa gide ke, ti Alla hinne yurwande, a do misilimi huren cu lew. Wa thaniyan, nga hillandi be konnanda, masxa kalima yimma xayre katta an gida. Parce que an gida ke madiga. An ke ɲaga ti loju, an ke ɲaga ti a koyi yaxaru ku hilli wulli ken ŋutu, an ga tu nke nta kentu, nke tuwaxu nta kentu, nke tuwaxu nta kendi. Ay mema digamu. Nda simma kalima mpa yi maxa katta an ke ɲa, an ke mbega da kesiyo kiriti. Kalima be gi maxa katta ŋa, an tanki xa gida xoore ŋa na yayi. A ga da yaxare ke finko. Hari a ga na garante yaxare ke wuttu, walla hari yaxare ke ga na ɲi a ga barayi, xa mungu yaxare ke de. O Soninkara hinu kudu ga moxon na kunduɲa. Parce que da ke su ragi lay de, ke su taxundiya. O bire moxo, o ga lahi on kisi, on tanga, Kiristu nga da kille be saxundi de, on dira taya. I ma turi, i ma waxa. Hin gabe, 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 i ga bara i Soninkara, fitina ɲamba kadi axi. O Soninkara la dan ni ke, xa gida ga na kara, yaxarun jagandi moxo, xa ga me kane, Kiristen na Kiristen ŋutu, leminen na leminen ŋutu, naxandon na naxandon ŋutu. Ma kundu ay. A ga na ɲi xa Kirise, xa gida ga fati gida xoore be ga n xawa na yaxare ke wutu, ken ga na ti wacca, awa, an da n xoxono xa da hayi ko. Xa na yaxaru ku hayi me maxa, i ke i ga moxo be, boy kitten pakka ɲani walla i ma ten ku siri. Ken ke xalas, a da kacce ŋara. Xa en tant que a ga na yaxaru ku saganden ko, yaxaru ku ga maxa duŋe yaxina ken ŋa, a xa kun pa yanpana, hay kun ŋa ne kanŋe ɲaxaru ɲa, a xa yanpana kundu ya. O Soninkara ladan ni ke yi, lada siren xa ni xa, mo fitna ngalle ɲaana di, gajaŋe ngalle ɲaana di, xuton darno xabila naxa. Xalas. A maxa mo yaxare ke yimme ga duŋene, ke yaxari ndamme ga duŋene, an gida an kina fati be hina gan xawa murunu, a da mundu, an ta munda. Basun tay, an ga nta munda ke on tan porsene. Xa ken ga, an ga na ti an cabari a ken karanŋa, maxa ille duŋene an ga yaxini, a xo ne tanay de, an da yimben kumu de. Sere na ɲa fitina kalla na ɲa, maxa ɲa fitina kumano ŋa. Yaxarin bi xibare be ga di, Mamburu Saxo, Saxo Gambiya, Saxo Madina, a ti hakkile an da hoho mara, xa yaxarin bi an da hakkile ken mara. An da telle an ke ɲemine da ŋani, xa gida ga fati, xa gida ba nen de wa yaxaren ŋutu, yaxare ke ti nday, an ke na mungu ke ɲaxare. Gellan ke ŋa na kori munguna ya yaxare bo yugo ke o su o yugu moxondu. Yaxare ke ga na njara be an da yaxare ke mundu. Yaxare ke ken nan xawatini he a ga ɲa kundu. Insha Allah nta munda ga sumpunga kusuni tinŋa. Hakila yan hakila ngolle bayira kunne kundu. Xa gida wati, xa gida ga ti wa wutu. A na wara na wutu. A ga na katara, a ga ma katara hay. Xa haya ken ga na wara keta. Mati ko an ken danga wutu de, amma ken ko an ke so ken ko de. An ken bayru ko a yaxaru ku hilli be ga ma ga. A kori kun na ga hana, amma ga ti wa ke wutu. La ke be ga ti horondo. Ke ji hajini ci de. O ga na ta ko ni gandin gollenga. Nge ma horonto wutu. An ɲanti horonton xa. An be ga horonto ni, an ɲa hajini. Xadin ko jire. Wala xadin ko gollinge. O ha, walla ke ta na wutu. A ga na katara, marhabe. A ga ma katara ŋani xani xa, marhabe. Xa xa kuɲa na xa kilumbu ga kamma en tant que a ga da ko. Wa su'alu rabi'u. Ke yani question xa tandinŋa, mata waliduhu wa tazawwaja ummaha ahadun fa huwa la yuridu an yara dhalika ar-rajula fi bayti ummihi. A ti haban fati. Ya baga fati a di ma toxo. Igo igo an di ma yaxi. I xabila ke hede, ŋa tu sere ma kita xabila ke be ga sagandini. Igo igo an da yaxi, xa igo ke lini ma sagata. I ga ke ɲigo walli ma kompende a taxuni ya xo yimbe. Bire i ga na wori ni giya ke a kutunga lapay. Bire i nta hara kuɲini. Bire i na rogonowa. I ma da ken cutu nanti golle ke ma gemiya, ki Mamadu ne, o yaxun ga bakka. I hay ke moxo be ɲaana ke yigo i kundu sasa. I na junubu ɲa kita ba, parce que o yi kor duwa da, i kor tikisi butte ɲa yi. Ke na sere wari saqi haba sawranga. Mais non, c'est incroyable. Non, c'est pas possible. Si, c'est possible. C'est possible de. Al-jawab. O na ti axira ŋa ni jaabi ŋa, رحم الله والدكم برحمته الواسعة. Ar na hinne ga habay. Ti Allah hinne yurwande. A do muslimi huren cule wa sani nga hillandi be konno. An di ga moxo ke da ga xo an ke nga Afrique yere xunne. An di ga moxo ke da ga xo an ga Afrique yere. An da ma ga yere xunne. A ga xo an di ga moxo ke da an ga nta Europe. May na sima nanti Afrique xare mulla hibbo ke moxo joppana. Mais non. Europe xallu ku, kun ŋa tonŋu ŋa kun maxa, kun ta o Soninkalla da ke to siri. Yo. Xa sere be ga sala Afrique yere xunne. An baba na fati, sere na ma wutan ke na tan na kello. Walla man ta kella ga nanga kuyini, kanan lay. Maxan pati gunne toro, an baba hay ke kunu. Sere ma ga saxu go su halle an baba. Hari yaxare be ga nan cugundi, ken yaxare kina nan baba yi, na kine ke xati kuttun to ko kombon no. Maxa Allah komen toro, maxan baba toro, maxan ma kina toro wa thalitha. Nga sikkandi be kono, نعم تستحق الإثم بسبب هذا. Naam, Allah wa junubun kita tandan ke golle be kunda nga dabarni go ke ya. Ngara ken goro sabunu be ni sabu hana, i go ke ma harame dabari. A ga nani a ga ri tola gunya amma bangi. Ken ke kada halle kumu. Kada halle xaga sondo kuna an koto atayen ta hana, ma ga buguru fiyetiringa, ma ga di tepunun to kono. Y a aucun problème. Xari ya ya. Ya gunya wa thaniyan, sabu hillandi be ngati anna junubun kitta. Amma imme annu yani yaxi. I go ke de man ka dabari. A foto. Lui, il a rien fait. C'est ta mère qui il a accepté. Et ta mère aussi, il a raison. Il a raison. Parce qu'il est encore jeune. Amma ma xaso. Aha, junga yaxunga. Aha. Wa thalithan, sabu sikkandi be nga tanna junubun kitta, parce que an pay go ke torono a kundu, ke golle be kundu an ga dabarni. Silamin xa silamin toro an ta dagana. An ta dagana de silamin binna xoto Allah maxa, xoro maxa me toro de. Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Silami sire nga ni sere be, sere nga kisi Allah kendan toran masiba ɲani silamin ŋa. I go mani xa dabari. Ari ya xuɲe. An ta dagana warabiya. Sabu naxatandi be nga ti an na junubun kitta. An ke golle be kundu an ga kama. An paga ma yi me a torono. A ga ken ni masibo ɲa. Ke golle ke nga ra lewan na maxa xatan kita. An na maxa junubun kita. A do, an ta tu man xa na daga yaxare sagandi an ŋu yolla garonŋa de. Wa su'alul khamisu, ke yani ke so karagandinŋa. A ti lemunu ɲandugu ta Qur'anan xaranŋe tahfijinŋa. I xusa ɲa fetinŋa kita. Na ganci. Debe ɲi gondo, debe ɲi gondo, debe ɲaxaren curi. Masha Allah la quwwata illa meɲi. Na ɲa hafula xorenŋa. An na mugu de. Awa. Sere yogo ti ke ɲa an ta dagana. An ta dagana. Xarle ma nga na ta Qur'ana ta xa da sahadan kinayi. Xara moxo da terinka dugu ta ma ɲeme. Xa da sahadan kinayi an daga. Nanti mona meɲi, surtout Afrique danku meɲi, o me watu, meɲi en ta ɲana, yaxarun ga ma ɲaxati, i gun noxondi, yaxare be ga, i anti mandallondini, alloxo, a do xadi, dalile sumari kenŋa, Qur'ana noxondi, a do sunna noxondi, qaida suntano, qaida usuliyya, ku hafula takharrujini, a ga dengeneni. ليس هناك أي قاعدة من قواعد الأصول تندرج تحته. Qaida suntano, xarlemo ga na i bakka na ɲa fetinŋa, madrasa lemunu, tafiji lemunu, na ɲa fetinŋa, ayantano, hadisentano, qaida suntano, Allah ga aragana, na rondi ken qaida noxondi. Aljawab. Wona ti jaabe ŋa. An da sirondi siri, an ga ma tuwana ke toxonko. Wa illa lam ujib. An ga nti ta kari sati, maɲi hari harfe konno jaabe ŋa yere. Ka ke haga ɲa ko ga kore katta. O ga da qaida kebe ko, ini yunnu, nanti al wasailu laha hukmul maqasid. Taliban bakke ndalile, o ga ɲana fiti, ga da qaida usuliya be sampa, ma ko ben na kamullaga, ke digami haga ɲa ko ga kore ne katta kiɲe. Seren tan takki logo mantu an takki digame. An na kentu ade. Kanda sirondi siri, an ga maxa tuwana ke toxo ko. Banga na toxo ko nta jabini. Wa thaniyan, nga hillandi be kunna nangani kundu, ke axi be kundu, an ga dali ga mun ko sasa nan taxo, xarlemo ku bakke ke, ayan tano, hadisen tano, aran tarno, qaida usuliyya sure. Mati tuwana hede, nge me tuwana. Lawatini ko hebi tuwana. Kanke axi lawatini, ama tuwana ndigamu. Ama digamu ti moxo be tuwano nga digamunu tay. Bawo a ken ga ti ayan tano, hadisen tano, a ɲeme, donc ama saha. A tirindi tinke tarangani, ayna baqiyatu masadirul adilla. Dalilu mutiraxen kuttun na minna. Gemanda si makkitun dallen baka Qur'ana do hadisen bane adi. Fa hunaka masadiru ukharu min masadiril adilla. Dingiranu tananu wono, ane Qur'ana he, hadisen pe, Allah ga dalilin bakkano, hara ga nani, i su ga sagene katta Qur'ana ye de, xa al usuliyunanu, ida girraxun taxundi, i gabu, gabu, gabu ɲani, ijma'un xa, anna ijma'un gellono minna, qiyasun xa, يمكن هو ما يعرف ما هو الإجماع، ولا يعرف ما هو القياس، ولا يعرف ما هو سد الذرائع، ولا يعرف ما هو شرع من قبلنا، ولا يعرف ما هو الاستحسان. A konti manga tambi من مصادر الأدلة التي بينها علماء الأصول. Kawanda an Allah wa kite yogo konno, ana ama aya ridi, ama hadise ridi, kare dalile ngano. Ijma'u dalile ɲen. Qiyasu inda banda wacca drokun dalilen ka dronk. Anta Qur'ana Baqara ma wannas. Drogu nan da haramun denni. A toxo nta hadise di wo. A toxo nta Qur'ana di. Mais xa harami niya. O na qiyasunu doloɲe. Sere ga na dolo mina ga ɲana ma wobe. An ga na dronku mini. Anta ɲana kunduɲe. Sere ga na ta ko kite su ga nta Qur'ana do hadise no kono o na ken kite sagandi. Qur'an kaman genda har usulu fiqhi nti memmu. Ama ti memmu. Wa thaniyan, nga hillandi be kono, nga tan nangani, ama tuwana ndigamu yere, a ga ti ke digame kundu, madrasa no kuran ke feti, ken tarono qaida usuliyya sure. Ama tuwana ndigamu weran kunne. Tuwana nda digamu no kundu. A ga wa ken ga da qaida usuliyan cu tanga. La wa kalla. Sere ŋa an ga ɲa wo ho mo, an ga na hon xatana, ma a xata tantuwaxu, an na ti n ke ke ma, n ke ken tuwaxu nendi, qaida suntano, aha, an ken tuwaxunde, a fahami. N ke maxa ke digame, non, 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 n ke ke maxa ken de, n tuwaxu nendi, a ma saha, yeren xonde, o nta ɲara kini, an da n tuwaxu nenya. An ken na fondi ne ya du, ɲogomen di likken pakka ŋa hinna maxa digandi, a na an ta ken tu. Sere ga na ho xatana nan ta n ta di pew, ken ɲi ni ho be suge suga n ta di ya. Sere ga na horo dina noxondi, ken ke Alla watini, dalle suwa mari ke yi abadan duna tare. Aywa. Ho be nu ga ho ihtimalatunu ɲa, masala ikhtilafiyanu ɲa, masala ijtihadinu ɲa, ke tuwana na wari kundu, ke na wari kundu. An ken katta ken cu xatana kam moxo, soro da ken digame ko kulla wan ken donno tuwaxu wa. Wala tuwaxu ke do sago en maɲa de. O na do horomande ŋe honne. Nan daga mo kono mo soxu ŋa habba habba. Talibo ŋa di matara matara hatta takuna bahara. Maxa ti an tarono qaida usuliyya sure. An ken qaida usuliyya su xaraba. Naam. Wa salisan, nga hi sikkandi be ko na ga di n kay fi honne an ke so ke di. Xo an ga ti xa madrasa lemunu ɲa ɲi bakka tahfiji lemunu. Xa ga da me ɲi. A kaman ko seke digame ko ken din kaba ko ngede simma ma hayido ko a ga banga be. Inda gaba ho konno kunda ngani yo. Xo madrasa ngillu ku daga na. Lemunu ku ga banga be de, o soni ngara xibaru ku. Suhanden do, jaganden do, pikirinden cu, maysinu xaraɲimbu, maysinu xaraɲimbu. Parce que i ku maxa, lemine nga be hayno, kebe garo i ngollo kuyi. Arabu ku ngara hoho dambe dabari ke nga bi khair wa ala khair. O ku jori ngara gada hoho dambe dabari ken ni hibure ɲa, ken ni bidi'a ɲa. Ngere simma du hayri ga mundo taliban bakke ɲa walla xarlen bakke. Madrasanu mu ma ɲa mbakka, xarlen mu ɲimme mbakka, a ken da ke ko ke ɲa kundu, ta fi jungumu. A wa ken fanni ke. A ga ke be ko nanti yigo nde xaru nga me ɲini. A ke ɲemene ya. Ya ga be ndere gana, anta yalla ballo ni, igu gabe wala wala mella nta xaranga, ma ya ke ɲandunge. O tanda kuɲi na xarlen mu ɲa encourager ndi. Xarlen mu jeben cuda me ɲi wa iqra, kati gaja, kati xara. I da shahadan kine, a da Qur'ana tanga, tanga nden timme shahadan pay. Habanu ngano, saxa tugun ngano, yaxaru kutu ngano. I suxuno ire munnani, my friend. Xorna sappe ɲongon toxay. Wa su'alu sadisu, ke yani ke su tumundinga. A ti ayanu hilli, Suratu Baqara ayan do, Suratul Jumu'a aya. Di fere be gi naxa, Baqara ayan ti, "ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم", kallen xibare. Yahudiyanun xisa. Suratul Jumu'a ken di, "ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم". Ayanu ku hilli su lagarunniya, "والله عليم بالظالمين". Ke ga ti, "ولن يتمنوه". Ke bane ti, "ولا يتمنونه". Ma di fere wi naxa, di fere mi naxa xabarin datu. Xa yille kata kitabe nga toxo ɲani أسرار التكرار في القرآن الكريم للإمام الكرماني رحمه الله. Sikki bane, ama hardingo. Docteur Fuad Sindi rahimahullah, Saudiya ɲani. Juman koto, Saudiya radio nkake, Nida'u Makkatal Islam, mungudo, radio nkake toxo, tuwanu ngari niri, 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 niri. Ke yigo, barnamiji be ga maxa ken ne ya ta, لمحات لغوية من القرآن الكريم. Ngada ke yigo fatiye mugu kota be, hamme wa yanda ko ni nan dago wana conko. Ngada fayda be wutu ke yigo maxa adanku, adanku, adanku taxudi, ke kitabe toxo ndamu gayi, ndamu lu Faransi nda xobo. Kitabe ke xa ma golli hoho kama gali Baqara ma wannasi, aya be gari tahillo, manin cigi Alla gara ke aya ko tahillo, a na ti awreni kiyay, a na ti awreni kiyay. Ken kitabe ga maxa mundu, an na non payini. Wa su'alu sabi'u, ke yani ke su ɲerundinga, a ti 2018 iri Afrique yere, i ga roti yakkenga, i le kata i girra terranga. I kiɲe da xasu siki bane goli ta corona wa telli, iri taxun. Le tanga tuga do be kine ga nda gojini, an loxo wanti bakka. Ken di moxo su kara xibaru ga nari man nan lokundiya, i kalle gare ɲanda me sasin xeyya nan dili katta ɲakkenga, ire menda la taxunan bal. I tin kallu basun tay, xa haydu ko de. Ku sino mani me, i ma goliɲa. I na hari honne ke ŋolle, awa, a ti yakken ti gena ke, aw ginen, awa ko fayda ginen ŋari, ginen ŋari, sabe haranu janko. Malli sasa kunduway, i ga ba ku meseda waw, a di yakken ɲaxum bagan. A da kiɲuduwa. A yakken ŋa maxa i kanti. A da yaxare ɲaxum bagan. Hari haba tugunne ga tarangani, i na me, a ti me famude suntay, i bi da ɲaxare ɲaxum bagan. A ti ke ma hoko, boy ke ma warande ko. Xa yaxare ke xone a kiɲe saxaye kanŋa, telehon ti dana xa. Tirindindi be gi maxa, i kalde xere ke nanti golle kundu, est-ce que tonŋu tonŋu, yaxun bogu wa kundu ba? Al jawab, o na tana ngani jaabe ŋa a xigo. An ga da hinin ko moxo gelli kundu wa gane, an kalli yaxare, ama kallaxu horoma do kallaxu gacce tanga. O tanda Soninkara ladan peti ke, sere ɲimme dan kallun ta kuyinu konno. Faru ɲan xa wo do kallunu ku naxa. A ga na hara hay sasa, an ga na hara hay sa, an ɲimme lati nan, an ga ɲi dangane, an ga harna. Allah ken ko nan gallo. Ke yani xirsun ganta dungene. Kibare nan ŋuru, an ɲimme do, an kayu naxa darret. An na haru ɲa wallahi. An na famu. O ga na to na Soninkara labenu ku toxono ŋa ɲi de, faren gallo maxa de. Xirsun da bire ke xara na fahamu na tu. Kisiyen do tangaye nga ti karabe, i da dabari. An kalle xar ke heti ke hare, pew, kattan. Wa fahamiyen. Wa hilandi be konno, an ga yaxumba ke be ko, wa yaxumba nanti ko, yaxum bogu, a ga ni gaban xasinu inshallah. An ke matanda yaxare ŋara. Awa. An ke ɲa xeeri maxa no de. An ke na maxa tanda sere wara, maxa ta hina, maxa ta xura, xa maxa yaxare ke téléphone de ŋara. A ga na ti magi téléphone birebe. An ga na téléphone de ŋara Soninkara moxon xote, an dan ton kulle kulle, an ga ma moxon tu tang. I na xusa fili n ga maxa, na n ga maxa. Ay, an xa ke ta, a ga na ma waro. Sina wuma, yaxare nga ta xono, hari téléphone de. Aha, i kira ke ɲa ku do na baxa baxa, xara tirindi, gella ga da haratu, ma wulle giriya, i na xusa n to ŋuntu pici pacca kinci kan kullen. Yaxare ke toxo a xilli. Na famu, an na ta ille kata kan. An ga mere kata kan de, ille kata kan de. Ya kenya nan i ma ŋara de. A ga na di bire ma xiri bire be. An na xiri ne ŋara. Ke so an ken na maxa ti an da wara de. An ga na mugu nan ti de yaxindi bire be, an ni tambu an xal sunu. An ga ra kebe ko nan ta wanda ŋa xi, wanda ŋa xi harun naxa. Wala kumminu jabi ta gabe. An na yambo maxa ken di keta. Arna maxa de mirana ŋa xi naxa. Wa su'alu thaminu, ke yani ke so segundi ŋa. Hati xuso ɲani ya, gelli kina garo tiya, i di te nen ko de gemme. Iyo, i di te nen ko de gemme. Non. Gelli kina garo tiya, no, i di kina kori gemme. No, i te ne ke a do i kinan kori gemme. I ke no xuso ɲayi. I kina yaxarin panan ŋa maxa. Xa gelli kina ga di ke halla, a di yaxarin panan kori gemme. Kota yi wa sigiya ni kina ka, i gun ka hindi dumbe, dumbe, dumbe ke ani. I kina ra muɲi. Kota daga saga ti kangana, i kompe ngana kagadi. I kina butu a ti daga, i yam pam maxa i tampi. I yam pam maxa daga, yaxaren ti maxandu tampendi, an ken diga, an diga be ken dige dengene. I ma daga lenki, i ma daga xumbana. A ti yaxare nga hinna ka ke duna, a wa hinni kompe. Gelli ken digan xandoro lenkina. Digamen ta da igon na. Igon dara na wuya bange. I ke koto, a na wuyi bange. I te nen koto, i na ti daga, na ti i ma daga. A wuyi ke bange. Junubu ɲani ya ba i te ne ke koto, a ga ma daga bange, al jawab. Ko na ti jabe nga nga da hinin ko moxo be gella ga ne kundu a ga nani. Ya xabe gonu cabu. Yaxare na ko sigan kina yi, nan kina ka. Har nan ti yaxare nan cagu, yaxare nta kanni kine, ken be yaxare jangulango de. Sakka an kina ka. An sima ken nan jamuɲe. Walla an kina doroke xanne laga. Walla an kina fenda. Ke suɲa, o Soninkara bire ke noxondi. Golle heti, sigan kina kamma a ka, moxo be galinganda. Walla boxan kina toro, xo sura ɲaxaru nga ɲana moxo be. I ga ko ne ku kinen ke wayo. Na boxan toro nga jamu na wi, a na kira dabba ye na sunga, ay la kara na ɲa bana jale. Wa thani nga hillani be konno. Igu yogonu wiya xo munda buru. Nan dangi hakka noxon. O su wo sugundi bi tiye munda xa sugundi ge minga ndanda kaw. Ken xoto bo. Ndoro kono ku dona ko bagandi de. Igo na, yaxare na sigo ngana igo nka. Ke ɲaxare na saxan pal. Xati. Soro ko anta bana de, muɲi yendo sabari yendo ali halam maxo. Nga hobe tana be konno, ande inne ke, nta tuma gotteni wo. A ga dan kina ka, ken ken ni a sago wa buru. A ga ma kawan kina, a sago wa buru. Xannoro an ga ti kine ke tan daga yampa maxa ga ti ke bara inta dagana. Mbagale sikkana a soro ɲa di yere mani ma gotteni wo. Yo. An ga n kina bange. An ga n kina yaxo. An ta haqqen kinni. An ga kan. An ga roxono. A tanda daga ɲampa maxa soni kan xannen po sahanten po a moyinte. An janta maxa tambi an da telle. Xo an ga hobe no, xo an ga hobe no ŋa ke ta, an ga ra da kembe, an da maka way. An na kana, an ci, a ta nda daga. Xo soninke a ga ke mu ki toro ŋa kinen ti daga. Hara du gana an kina, ha bagana ti, maxa daga teperen tanda. An ta xoyran kunne. Ey, ken ke na ti, a ti wa daga na de kinen pabanta maxa daga. Kinen manda. Har ken xa gana ŋa xaso gana dalla. Allah ta xuno no ŋa. An kina maranta xibare de ga dalli ti. An kina maranta ken ɲa ken bagandi. A saka an kina haba. Xa ken ken du honne na ti a kalli ya, a kalli go ɲanta ta bakka. Xa sere su mo tanta bakka an kina ti dan xollon ta xa ɲimmendi. An ke na ti an ke nta daga na. Awa ken patti ke. An ke be ga ti sasa, a wara na wuyan ke mbange ma junubu wanga ba, junubu ntanga, a ken da ke wara wo. Ma mati da wara. A ga da wara ifo, a na sagandi, a na to daga na wuya bange. A ga wuyinan ke mbange junubu ntayam ŋa, parce que an ba na ya ha maxa yakke sasa. Allahumma gella ganta gana ya ɲa ga ɲa sabu a do ke ya ri fana ga kori gemme ma ga xollon ta xuna immen. Ma non de. O suwalu tasu ke so kabundi ɲa haye. I kina di teyinne. I na Europe noxo ɲa ti. Masha Allah la quwwata illa billah. I ga Europe noxon di ke ta. I ke wati yeran kunne, i ke yan. Xorimma ke so bana banin kane de. Xorimma. Iyo, ke ɲa ni, an na mugu de, masha Allah la quwwata illa billah. Non, ke ɲa ni, i kina, i gida ɲaxare ɲaŋati. I gida ɲaxare, do i daga hare, ke ɲaŋati. Kinen barana telefo, a barana jara. A wi kompen noxondi, kan ɲimmen da yimme, seren ta kuɲini, seren ta xantana, ken palle, kan ɲaxarun ti fokko an giri a ni kotan coro. Awa kan noxonte, kompen noxonte. Tembin dege gi maxa wo, alhamdulillah, moye gi maxa honne. I ro daga na wutu ba i dali i kaptali ŋa i na jara. A na selle, a ga na selle bire be ke ta. Allah ga na moxo be dabari, ken na dabari. Ni ra wa ken dabari ni ba. Parce que ki ga na ke be famu kine gen da munda. Allah yan ta gare munda an ga ko moxo ɲaana. Pour talle muhilli xa hayna xa kundu al jawab. O na ti jabi ŋo da Allah ɲa ga ngi da ɲaxare na yelli Allah ga na saha ɲaŋa da. Na sagidu maxa, alwatun den cule nga hillandi be ko nangare hinin ko moxo be gella gani kundu ɲa gani. Munde mbala ko ken panni ke. Munde mbala ko a ken panni ke. Naam, duruwa nga maxa nan daga wutu an dalli, parce que an gida ɲaxare ɲani. Duruwa nga maxa nan daga wutu an nan la jara bo hisiron ta ko ɲani. Duruwa nga maxa na wutu an nan daga jara ba an pamun dan na kisi kalle ɲani. Duruwa nga maxa na wutu an nan daga jara bo i kumbara jarana. Duruwa nga maxa nan daga wutu an na ja bo i ma hinne. Duruwa nga maxa na wutu an nan daga jara bo i ti ma gan coroya. Daga ngira ɲaxare ŋutu an nan la ri tan na jara. Genda Allah ga no de ma bire be Allah ga na sahana nga da arna kundunya. A ga banga kada nan tanta kinen ta munda kinen malahe. Kada ko wol nun dangani. Imma ga ngira ɲaxaren tampinni. Imma ga tarada. Kuyinu ma gabo genda. Ina wala ho ɲanki. Ani me kita kinen xa ani me kita pasangunta. Ani taxunu toran noxondi. Gella gane kine ke ganta munda. Kinen coronta munda. I kan coronta munda. Xa kunga munda. Xa kun pore ɲani de. A bugu xadi, sirin maxan pore ŋara, a ga toxo lasamayen do, toran do, yangan xatan do, loxontaxun do, diminan do, hammin noxondi, a na raga wuyun kutu. Wa su'alul hadi asara, tirindi tamundi mbaya do banan. Wa su'alul ashir wala tasi wala ma adri, jati ki ke ɲaxi maxa ke tame. Question no ku kontin pakke. Aw, tirindi ni tamundi wala tamundo banandi, a ti, i kina di teyinne ŋa Europe. Ke ɲana yaxarin pana. A da wono. I ke yani yaxarin pillandi ŋa di mundu yere. A di rondi. A ma dalla buru i roye. Yaxarin pana ke be ga ti Europe banŋe. Ke ɲa hagara ki, ke ɲa nda a mundu kine maxa nan dani wara. I kine ti bara inta walla. Ke ɲa na yaxare go. A ɲin karna sere ŋa ti. An ga do, xo ga tini Europe torana yigo ɲa kamma. Yeran kunne torana yaxaru ɲa kamma. A ti i ga ni fataru ku terinkana. A ken na Afrique yere. I ga ni fataru ku terinkana ŋa tini. Yaxaren da ke moxo ɲa kinayi. Yaxaren da ke moxo ɲa ŋi kinayi. A ti na ti, ey, a loxi da de. Ku yigu tore be go kamma yere. Wallahu al-musta'an. A ti, yaxare ke ta ni wara, i go ke bara. Amadu ni walla. I te ne ke haga butu ke ɲa yi de. Nan butu ke ɲa yi de. A ga message buru ŋutu. I me toro haqqatinu yogono. I di a di kine gani toro ŋa gi kana. I ke na ti koni an kamma ɲa. Sabari, sabari, sabari. An na mugu de. Maxa wali yaxaren ka. Ko kine ke na ri wakati ŋa bireno. Tayib, a dabo ke ŋa keta, a sage, i kaho, i debe, i qabila, sitti be ga no, a wa digamunu kundi, a gi xetunu, a gi toxon morondini, soron dangani, a gi kana, ku karanka ɲaxaru, a ken daga ro kuwadi, a la hini toroxondiya, ko na tuma ke kiɲe, modinu ɲayi, a ga da yimmen laga, i ga konno ku qabila maɲa, saxen pay kundu, a kiɲiya man kiɲi mayi. Mati, mati, Allah ra ɲa xo imama sabati ya xu yaba. Bon, ke da vraiment, i sabari yam paga ɲeme. Ilahi, o ira dago bakka maxa, ken pa Europe, i ke wa yere. Ilahi na xulle ɲa ko i kina ke da. Haraganta sehini yaqqen da ni wari tranquille ŋa. I kina na hay, a na yampi ke maxa. I ni me kita, xa ni me kita. Xima koni kina da hina, i ti na saxundo wure. Al jawab. O na tallangani jabe ŋa Allah komo yaxare. An ga da hinin komo ko be gelli kundu a ga na ɲi. Ante ne ki haga nan toɲa kundu de. Toɲa ngunden xa ma ɲa. Xa yaxare yogo moxo ɲa hay ke. Tenne ga na kahiya katte billa ga hanko ŋalla. Katte Allah begi, Allah billa gi tumandini. Tampiye xempa. Pourtant golle hede. An ke du tenne ke du sangana wo. Yaxare yogo nu kunga ma ne kinen paga da wara de. A do kinen pate. Fate ŋara do kinen naxa. Ay na kinen ŋara ketaba. Wala kinen ɲanda wara ketaba. Masha Allah la quwwata illa billah. Ay bani maxa da tenu ku masha Allah la quwwata illa billah. Awa. Yaxare yogo no hari i do kinen ga na bogu me ya, kinen ga na yaxare tana yaxi. A na ken da haga bogu me ya de. Ken yaxare tampine maxa. A na xetu, a na gaja, a na telefo, a na ka. An ke makawa ke. An na igo bogu me kita. An yi sanga na ti igo. An da igo laga an da toɲa. A muɲi. Malla ga bar jaxana yaxare. Alla mina xuntanga, an paran paranga, an qurantanga, a wa kanna Alla ina xotanga, a wa kine haqqitina xotanga, an paqilantanga, a wa igo ke munda, igo ke wo munda, a wa duna soro munda, duna soro nga munda, Alla ko yaxare. An benda bakka ke ɲaxare i mani keta. Ngede simma yaxaraxu ngani kebe, an dan kina gana bogu me. An gana mugu nan ta yaxi, yaxaraxu ngani kebe, an xana har liminan buccinne kita ɲammaxa, an na a tayen corada. Ka hinde ke do xaja hinde ke. Kenta, kellanta siki kinen palasi ngani. Yaxale mon pilli xa gana bogu me. Ho ho gortini man da maxa mugu nanti bane ɲaxin kane. Alla kiti igo ɲaxan kane ke mawase. Ken ga te yaguyi, an ke na ile nan na ke ɲaxella ga na baji. An na ka, an na xetu. An baga do ho tallan handu maxa yaguyi. Wa thaniyan, nda hillandi be konno an ngani axi yaxare. Noxodun kulla ko katta maxa kisi hebe kunanga an ga tanga konnan kinere maxa kan kinana. Maxa kan kinere ngande, serena nguru bonen joppandiranga. Ado, an kinari xen pon dabari. Walhamdulillah. A tanan gollon ta ga ɲimmeni Amadu ŋe. An ke timani. Alla ga nan kina baraji xeeri ga. Arnan kina tuganna, arna ga yaxu ke tontona sabatina baraji. Ho be ga tengena nte neke kahindi ku karake. Tongu ɲani. A xote ɲani, seren te nena muɲi, keme kamma nte nengan bajini, a gan kajahini, a gan kanama, a ga kiɲa mai. A na ni xa yigo ke an na liti, a ya nda xa riti. O ga na ta muɲi, an xoten ni mo ga na gale ko. Xa pourtant an ga na katu sabara, an ga na kata mbutten xotono. Na muɲi, a ku kahindu kamma, a dan ko diga mburu kamma. A na ni an kuru amma jaabi. Wallahi xeeri be ga ke ŋa, an ta haqqetu. A xoten ke ɲaɲi de, saka tey nu yaxaru, tey nu naxa. Sabunu benu gara wande mana, an de neke kahindu kuda bajindu kuma ga kiɲa mai, nan ta mama sabati yaxu, ho be gara wande mana nan kati muɲini, munen nan tallan bogu andi dimin nan do toxen do xuto na ken tallan kari, ma xudu nga da yiga. Ho be gara wande mana sabu hana, an ga na katu ken dabarni su ken ɲa toxon ni muɲiye. An ga ma an dan ke te ne jaabi, ke ya toxon ni muɲiye ndo sabariye. Muɲanan ken xa sabara nan tuga do, Alla ti ga na kinniya inta xencene. Wa thaniya, sabu hillandi be gara wande mana an na maxante ne ke jaabi a ku kahindu kamma. An na simi Abubakar Siddiqi xisa. Ari hadisu noxondi, Annabi alayhi salatu wassalam, A da Bakari ga taaxunu, seren na lisiga Bakari kamma, na Bakari ka, na Bakari ka. Awa taaxunu Annabi karanŋa sallallahu alayhi wa sallam. Allah farenŋa mulli muɲi, na ma hoho ko, bire ma ga mulli muɲe. Abubakari butten ga bogu, butte heti xurunŋa, a ga ga da yigon jaabi, Annabi butu a giri, a roxo jen. Abubakar ti Annabi, i jam. Yigon ni ka keme wucanŋa taaxunu, i ma kahinda sagay, i ga ra sagay bana ŋi, a ti a hanka Abubakar. A ga ɲa n kana, an ga ɲi kuruna, an ga ma ɲa jaabinay. Malayika ɲa n cikkin, ke ga da malayika ne ke wara ga kahindi su konno, malayika ke wa saganay. An ga da jaabi bane tan, malayika n daga seytaane ri, ke ya ni n ga da ɲi ra wonga home, lo kompen, an kan ci me ke ŋa de. Wa thalitha, hi sikkandi be gar wande mana inte inne ke dan ku kahindu an ni muɲi. A ga da kahindi su ko nan danga na daga wanki, an pate ke hayde, a kahindu ku manga a tugu batti ma walla an pate. Billahi an da tugu batti ma walla. An ke ma golle mbam. Wa rabi'an, sabu na xatandi be gar wande mana inte inne ke dan ku kahindu an ni muɲi. A ga hoho konna ŋa, a ga konna mai kahinde bajinde. Alqiyama ko mana nga ma yampa sikke ya de. Jaten bakka me de ya de. Awa, amma perdi wo. A ken ba an jurumunu ɲa bakka ŋa. Awi, yaw, awa, i junubu laga nana gabondi. Wa khamisa, sabu karagandi be gar wande mana. An na maxante ni ke jaabi, an na tu nanti gajaŋen ni, gajaŋen ni kitti gabe ɲa, walla gajaŋen ni noni gabe ɲa. Na ŋa san gajalle man jaabi ni ken pay gajaŋen moxo bure, bure, bure ya kundo gantatu. An ga mundan nan gajalle man kari, amma laborayi, amma mara harayi, amma korte, na kari dimin nan do hammin do hammin ŋa, maxa jaabi. An ga da jaabi ta, an da do dimin nan toxo. Shafi'i ti, إذا نطق السفيه فلا تجبه، فخير من إجابته السكوت، فإن كلمته فرجت عنه، وإن خليته كمدا يموت. An ga ma an gajalle man jaabi, an ga ma an dangete inne jaabi. A ga diga mbure su konno, a ga kahinde su konno, amma an ke mati xalan na ɲaxo an memu. An na kari hammin no hammin ŋa. Dimin nan ba karna male sere. Shafa yu baytan ganun denenga. Yo, إذا نطق السفيه فلا تجبه، فخير من إجابته السكوت. Jaga shafa yingol kunno. Yo, فإن كلمته فرجت عنه، وإن خليته كمدا يموت. سكت عن السفيه فظن أني عييت عن الجواب وما عييت. وافرها بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. وسادسا, hi tumundi be gande mana, an nan ka tumunini, an te ne ken nan maxa jaabi, an ga ma jaabi, an da yagundi. Wallahi billahi an da yagundi. A ke paga perdi, yaqati ɲayi kundu. A janka, a jira xenca gon konan dangani. Masha Allah, wala quwwata illa billah. A da kende bari pourquoi kudu an ni jaabi? An ga maxa jaabi bane. An da yagundi, walla mamma, billahi an da yagundi. Arabun ti su, diga manan ti, إذا كان الكلاب لا يضرك إلا بنبحها، فدعها ينبح إلى يوم القيامة. Ado, an ga ma jaabi diga min de hono ke ɲa di. A baane ga na dalla dire na ga dire, a ga dire, a ga dire. A yagunu a kurunu a ne sere ma xanjo. Sere ga wuru moxo moxo, an ga na kiɲe geji ŋa an cikkiya. Wa sabi'a, hi ɲerundi be gan xawa ndemana. An ke teyne kahinu ku toxe, an ni muɲi. An na ɲaxo fare ga to fari ŋalle. An na ɲaxo teppu xasen do sobe an ga da hita. Surtout mpay ke sabu be konno kundu. Ke sabu terinka a sirde, a gani ŋa nda sabu ru kusu wara, ke sabu mali ke sabu, ken ni kan cabu an na tu nan dande ne ke mi sagon kita. Billahi mi sagon kita. An te ni ke sagon ne, an ki nan xollo ɲa ta xanji men. A gan kana, a gan bajini. Nderinka siri, toxe ɲa ha giji me ke boxono. Diminna ɲa ha ya di, butumbi ɲa ha di, ken ɲa ndaro an ka hinde, mani butumbi, an ki na ga ma ŋara. An ki na ma ŋara, ken butumbi ŋa di. A dan ka, an xa maxa jaabi. An paga da kariya du bane ken ti keta. An da golle moxon fahamu. Naam. Wa kadhalika sabu tana be gar wande manan nan katu muɲini ke xibare kamma. Ko amma ta an ki na ke ŋa munda. Alhamdulillah. Sabu kabundi, an junubun buruxene ya. A ga dan ka tasu, an junubun buruxe. Sabu dammundi, na kallen cimma. Seren ga ro kame porlumu danga simme kallen ŋa tan, an porlumu jammu ŋuna ya. وسؤال الحادي عشر، wala الثاني عشر. Aywa. Ke si wo 12 walla banandi, konti ɲaxami me di maxa. A ti ke na Europe wa yi, i gida nda yaxarin xuso yogo mundu Afrique banŋe. Konta kite ŋi do i gida yaxarin xuso ke naxa siri. Wa xilli. Yo, ke ta kota yogo wa ni i gida yaxarin xuso ke ti i me ɲaŋe yogo wa xa, an ga debe ke be kunu Europe. I me ɲa ɲaxare yogo wa no, i ta lan kuɲi. A wa ti a me ɲa ɲaxare ke ri kuɲi. A ga ri kuɲa ga jofe i dingiran ŋa, i da tolaxu ɲa tu a maxa. Xo a da a parna tolaxu ɲa koyiya. Alla di dema, i ma kille kiɲe. Gelli ken do sanaxa ke ta. A ga na ti warni banŋe, i na ti ay, lanki goliɲaŋa. A ni hari ganta goliɲaŋa de, i na ti goliɲaŋa. Xo na boxota i ta, i ga do ta maxari. Ma junubu wa ken di ba. Aljawab. Na talla ngani jaabe ŋa. Awa, o maxa an kuta. Bawo yaxarun ta gaba, bo yaxarun ta bana. A ga xo igu ganta bana moxo be. Ken ŋa na ga yaxaren de igo ŋari ta hana. A hinan kusa tolaxun koyan ŋa. A hinan kusa holla ken konko. Ken da gaba de. Kartumunu. Non, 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 non. Bangallu an gaba ken ŋa. Na holla ken konko. Foyi dem. Foyi jegeni. Amun ga jekkeni xana. Iborami. Ibetami. Tibalewu. Est-ce que je peux vous accompagner? O go an gaba holla ken konko. A na ni an gida yaxarin xuso me ɲaŋe ɲaana ga tallan kuɲi gella kota hana. A xusa tolaxun koyan ŋa. Ke xara ken xallen ken nangi haqqinte ken. Nga hillandi be kon nanda. Amma jaabi xoto a kona da, ke ɲaana ga hinnan xila ga tini warini. Amma jaabi xoto ko na, an ga na jaabi xoto ko ke da, an ga na pikiri xoto ro ke yi. An ta xa simme nanti warna ke, nanti warna ke nguyi. A na harami. An duru wa konno hara an gida yaxe ke me danganiya. Nan da me ɲaŋe ŋara batara moxo ɲa koya. Lenki halle a kane. I ma la hayu. Alla nga ndara nga na ki, nga konna me ɲaŋe nda. Xa me no. A ga tande lemunu nga ton daga Daru Sangara. I ni ŋo an paseno. Hara ga ni xa ga ma kiɲe me yi. Ama golle ke xota tu amma ga siri. Amma, yani, amma digan xoto kada. Kanu Alla yi an nan jure bakay. Ani moron bloqué. An gida yaxe ke me, ama jare me, har ke ɲi me, message nga ɲi nan do ken. An gida da munu ta xalas, an na message nga an na duwa. Xa koto ko ra ana kam mo, xa do manna me. Ken nan xawa dan gina, ken nan xawa dan gida na xa kinan ken be. Ke, ndaro ke ke nga. Ke turu ɲaxare ke ndaro ke ke nga. Wa suwalu thalith azara, ke so 12 walla sikkandi ɲaana ke tawa, a kina Faransi ay, na salte Faransi ni ma. Yaxaru hilli yani maxa i suwa kara. Ilahi Mariya sin kayiti ɲa dabari ni liberté famille na do yaxari mane na xa. Xa garen kabante ni ilaha, ilahi maɲo ke a toxollono liberté famille ke. I hina sariya la xentirndi yere, sariya la xe mane ma howa ke ma honde aljawab. Wona ta nangani jabe nga, man nanga ta Allah hanna yaxari, man nanga ta Allah hanna maɲo ke a toxollay, man nanga ma hohana ke toxollay. A ken xani hohana, a hina li ke kana. A gane hari xasu bane, a yanda ke sama. Lo yuru ɲanda sabu ba, fo fana ke toxolla ga ndaro na i mangara hillandi lay, walla mani foni. Yaxarin panan toxollan kayatun nga, my friend. Yaxarin panan toxollan kayatun nga, ken tan kabana yaxarin pillandille munun kayatun dabarni. Nta mari tu Murtani Sénégal, Murtani Gambia, no xotana Guinée no ku hilli. Xo ku Sénégal yere wacca. Y a aucun problème. Alla wa ɲini mariage, ɲa hando yaxarin bane naxa, a ɲa yaxarin pillandi ke xa, i tini ya, a xa ndaga mariage ndabari, mariage kutiyemme, a xa na liberté famille ŋutu, Sénégal liberté famille, a na daga déclaration ndabari consulat ŋa, i ni kayitunu ndabari ni ya, xo ke bane kayitunu moxo, nke ga hay taxunu kundu, nda ke ndabari ta bane fa fillo fe. Yaxaru ku yaxarin bane yani, mariage nginna naxa, France mariage, kutu kusu, masha Allah, la quwwata illa billah. Sénégal kayiti ɲa hendo kun naxa, Sénégal liberté famille. I xare mun kayitunu ndabari ni ya. Ante yaxarin panan toxi place ŋa. An na toxollo a liberté famille. Hillandinu lemunun kayitunu ndabari ni ya. An ni liberté famille bagandi Sénégal xalle, walla Mali xalle. An na sima kidu wa ki keni bane yaw. I na ti ken da mariage kutiyemme, i na liberté famille kina xay, Sénégal xalle, walla Mali xalle, a ke di mariage tu, an na daga déposer, lemun na dabari. Mani foni nga tanna ken dabari, kene ngonta xon ni ke ɲa, a ɲimme ya tu. Mani foni nga tanna ken da, parce que a ɲimme sikka nan ta ma ɲa, amma rega din tirindi. Sabu sikkandi be nga tanna ken dabari, diga mise ndar no ke ɲa. Sabu na xatandi be ŋa tan na ke ɲa dabari. An ga ma ken dabari su, an ga na hillandi ke ya toxollay su, a na ho wallando yaxarin pana ke ri soron naxa. Sabu karagandi ŋa kanna, an na maxa ɲaxarin pana ke toro te, parce que a sununowa. Sabu tummundi kuro, Allah maxa daga tambutu ke yaxare ke da. Wa suwalu thalith asara, ke su wo 10 sikkandi, i ma wasunte ɲaana. A tan xawa opération ɲaana ma tu jumari, datuma dangi walla ma dangi. A xa opération ke to, opération xote ɲaani, to ko soronte leru nu ɲeri, an xawa kembe ɲaana opération ke noxon. A na ga nta du xala, a ga farlancallu ndangi na ya ken noxon. A ga na heje kun farlancallu, a ɲi tu wana aba. Al jawabu, jaabe ŋa ya amatallah, shafaha Allah. Illa Allah ga na ma sahandi. Jewoye kitte kamma, a do watunten cu lew silamini wa thaniya. Ila hillandi be konno. Farlancallu benu ga dangini amma yi opération ke noxon, i tuganden day. A ga xo sere ŋa na xiti. Xitinte katta billa ga hejene. Salle be ga na danga hi, a tuganden da li annahu kana marfu'an anhu al-qalam. Xalibe ɲi ga wurgi baka kamma. Wa su'alu rabi asara, ke su wo 14ndi. A sille munu ɲaani maxa de, na simana Europe wa. Lenɲi gondo lenɲaxaru, Allah ga tu ire muka, alhamdulillah, i ga cema Allah wari. I tonŋo i kittendi. Yayi wini maxa i kompe ke adi. Inte golli bure su kamma, inte killi bure su kamma. Kappalle bure su ndi maxa. Ki koriya yaxu ɲa. Yugum manu, yaxarim manu, yaxun ken, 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 ken. A ga na ken torongondiya, inta dungene. I da duwawu mundoy ke ɲaani jawab. Wona ti axi yaxare ke dangani jaabe ŋa. Wala Allah ɲaga jalla wa ala. Kembe ŋa be ɲaani sasa. Arna yaxu ɲa lemunu nda yaxoye kitte kamma. I kun xalle ke he nanti xo yaxun xotiya de. I mala hi yaxini ya hina pour le moment. I ɲaxi, yaxindi, yaxare, sarna su. An ga ma kori, Allah ɲaxarun na taxura kita. An jawdi. An kilun na taxu. Ya Rabbi, ya Rabbana, Allah ran kulemmo. Allah ɲando wari jaxore mukuwa. Allah. An ɲando wari jaxore muku, o da ɲaga adale muku sondo mun na ɲamaxa. Sere jikkeni Allah sage Allah mo. Sere ga na ɲi kame ne mandi. Allah mun ga na ro su sin noxondi, a ɲana xo ne man tamma. O da ɲaga Allah tan toxonun po kallangun tonda ma an kudo hero. An nore mun toxo kittendi, an nore mun jikkundo da, an ni kanda, an ni mara o da. An na yaxun ni wondi da, benu yaxun ga xoti an na ni wondi da, benu ga nta mun da i ɲaxi, Allah o de ma i ɲaxi, i sonde mukuna ɲa kittendi. Wa su'alu al-khamis asara, ke su wo 15ndi, a ti di teyne, i su ni bolonge ɲa xo Bruges. I kina capitale ni. I kina ti teyne kelli capitale ŋa. A na koyna ɲa, i njaga ɲa na turu ŋa. A na sino filli ɲaano. A ga na ri bebe, i ga na daga sino filli ɲaano. Masha Allah, la quwwata illa billahi. I teyne ke daga, kinen cagata, a da sino filli ɲaana kara ŋa capitale ŋa, i ke wo Bruges. A sino filli ga timme, i ga di moxon cirondi i daga. I ga daga, i teyne ke bararini Bruges ŋa, bolonge noxondi, a toxono. Ken ɲonkin tora be giya. Surtout i teyne ke a ni do i kina naxa. An ken nan cinon pilli saxu capitale ŋa o kina maxa. An cinon pilli timme i keri. An ken ta xa daga na bolongen. Bruges ŋa. Gajange ngiri koy. Gajange ngiri. Allah watu kiɲe sabariyen kempa. Gajaŋe ŋa xoto i di o teynen naxa, i kina ra maniko, a ti xa saga ɲaana turu ŋa, xa na turu njoppa, haga ti i ke ɲille xadi, i ndaga Brugesundi xadi, bo yani, ma ti ke yani xiri senga ba, i ndaga sino hilli ɲa turu mpa, parce que xa kori gemmeya, i fo xa na turu na bariya, a ɲa ha yille ne xadi, an na daga sino pilli ɲaano, kembire an na ri, kitere na daga. Allahu akbar. I ti ma daga. I kene sino hilli ɲa Brugesu. Andi i te ne ŋari i ke ri. I te ne ɲa mbar daga. O gana har ni turu njoppa la keta ken a ga hay daga na. A ti gon te Alla be ga duna taga ay. Ke, non, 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 non. Xa kori gemme ya, xa kori gemme su, a ɲa daga na. I ke i da kori soron na, i soron di i muɲi, i na Alla wutu. Xay ke xoni ken, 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 ken paga pare ya xo ɲaga bakka mbogu, i ni yimme kita. I ti bille ga hoho ɲaana, i ga di soro ku tirindi, i na saxundi o xa wure. O jawab. O na ta ngani jaaben ŋa. An ga da hinin ko moxo be a ga na i kundu ɲa ga na yi. To ne mun na ken pampay ke ya. Na yaxarun bogu me di, a ken pampay ke ya. Fala hawla wala quwwata illa billah. Ɲangi yan ni tonŋu ɲi, xa na manga mungu da ɲaxarin pana ma toxo ŋa. Nan ta ɲaxalin pa nan Kartuma nke, a ma toxon de. No ga mungu da ma toxo ɲa. Igo na ɲenge yaxarun naxa. Ken, igo be kisini ken ŋa a loxo. Xa manga mungu a ɲaxalin pa na ma toxo ŋa. Hari konne me ke kita. Normalement, an ke maxa wa ke ɲini kapitali ke, an xawa ke ga na daga, ke li kunŋa ri na ŋalli kunŋutu an xawa daga. An maxa wa daga nan na ɲi kapitali ke me. An daga an na ɲi kapitali ŋa. Ho ho ma bogodi. A ti ken daga daga na. Ho ho ma bogodi. Xayille ga janga xadi. Kinen di maxa an da ɲa turu ŋa. Turu ke ha wutanke ɲa yi xadi. An ken xara sino fillin taxu bulongen no walle ya. Allahu akbar, Cheikh. Allah wi kammun no walle. Wi na le sin gamma. Sere benda te wiyere ni ya kentara. Kalle ŋayne, kalle ŋanare, jato nabanga, sebenda tewye, ni yanken ŋunne, kabura ŋayne, kabura ŋanare, jato nabanga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Igo be na tewye ni aqen kato, kalle ŋarene, kalle ŋare, jato nabanga. Aqen pandike. Wa zariya linga hillandi be konno ndangani axi yaxare. Almuhimmu ta, ngana ke be fahamu hindu da immanki nan tan munda. Walla wa munda la hinan toɲa. Walla wa munda inante inne coy ndanga. Walla nta duma. Kanga hillandi be konnanga do ga tirndi a ɲaxu ke bakken do a ɲaxu ke bakki mbalaxu. Ku hindambu yaxare ɲimme a ga na kiɲe degere, a ga na kiɲe raxe yego yaxare ɲimme a ni décision ŋuttu. Surtout an pagati an cara non ti an na wara Allah yi. An na linganda an na toxo an cara non xalle. Sabu be ga ngara ken ko an cara no kuntan xonno. I wa munda nan xotinga. Bon ken tan bakka soro ɲimme di hina. No tuna xeerin xa mundanda. Wa thaniyan. Sabu hillandi be ngati an ga na lahi an na muɲi. A ra wa ɲaana hinu na ri sanje. Yaxari nga be wu, a ri soyi. Yaxari nga be xaju nga soyini, a ri wu. Sabu sikkandi be ngati an ga na lahi an na muɲi xo an colo nga ra ke ɲa ko, o lemmo nga xana. Sabu naxa tandi be ngati a ga na linganda an na muɲi, sabari en palde ni xeeri dorowa. Xa ke ta gella ga na ngatu, nan tan cabariyen xempe. Allah ntaxa muɲini, an ga na ti yaxu ke bakka, o nta ɲara gimi de. Sabu be ga si an ga na ti yaxu ke bakka, o ga nta ɲara gini, sabu hana be nga da ken ko, toxe be do, diminna be do, buttumbi be ga nga sere su, sere su nta tu nan baga. Harama dan baba nta tu nan baga. Wa thaniyan, sabu hillandi be nga tangana ke yaxu bagani o nta ɲara gini, sunon do hammin da maxa daga Allah ga na ngatundi. Wa thalithan, sabu sikkandi be ngati o nta ɲara gini an ga na ti yaxu ke mbogu, andi inne ke maxa daga soyanga. An ke nga burusu noxon na ga xo goliɲanga, na ga xo baraɲi, na ga xo bindani. A ke ya kap, amma nan basanga. Wa rabiyan. Sabu naxa tandi be, masha Allah, la quwwata illa billahi. Nga tangana yaxu ke bagandi o nta ɲara gini. A ra wa ɲini, yogo na ra ɲaxa ga mbasanke kine. Wa khamisa. Sabu karagandi, a ra nga tanne yaxu ke baga, nanga na baga o nta ɲara gini. A ra wa ɲini haranga ma bagandi. Hini kuntar ni haraxi o. An pay toxo ke butumbi do ke hammi do ke xamme ya di. Naam. A ra wa ɲaana haranga na muɲa, ke gondar ni haraxi. Wa sadisa, sabu tumundi be ngati, an ga na ɲaxu ke bagandi o nta ɲara gini. Kibaru na Allah maxa. O, ko nan di ɲaana kammo, an ga na bogu ke maxa ɲaana kammo, o lem, kibaru maxa putre, kibaru tuna Allah maxa jalla wa ala. Wa sabi'a, sabu ɲerundi be, nga tanga na ɲaxu bagandi o nta ɲara gini. Parce que an ga na ɲaxu bagandi sasa, ke ɲa suno, ke na loxonta nan toxo kake di. An ke nga burusu, an nga soxono, nga sellandi, nga daga bambu, nga tiga korosin, nga tiga hesin, a bo kundu, a ro kundu, a ke nga muroyendi jin xanne nga, i wa kamana ɲexe xaye laga, na soro. An do Allah na xa ken kiro nda ngarni. Xa nga na baban kan ken ni bane. Khalas. Ken ke, lakum dinukum waliya dini. Wa samina, sabu segundi be, nga tanga na ɲaxu bagandi, sere nta ɲara gini. Hey, an lemu ku be kundo gi konno. An lemu ku na mbire in xoro, i ɲa, wallahi ke ɲa n xoro. I nan bagandi na nga lolo. Ɲa hako nan. Wa tasiya, sabu kabundi be ngati, An ga na ɲa xo ma, o nta ɲergini. An da maxa daga perda ŋuyun ŋa. Hari sina baane ga ra bugu sere ŋuyun ŋa. Ken peti kanŋe ɲa yi. Wa ashiran, sabu tammundi be, n ga ta n ga na ɲa xo bagandi, o nta ɲergini, an kiina na tu nanti Alla wa ɲaani halle. Ke ya sabun bayi mere yaxari n gabe, i go gabe ga hesiniya. I da tu nanti yaxare ke na nta ga sironi halle, hari ga na dampu a xo balo an ta dagana. A ne lem, a tu nda i nanti Alla birana halle. Wa su'alu sadisa asara. Keso tammun baro tummun yaxare ɲaana xayi. N gora keso ke fahamunu, a wuye n gabo yenda. Keso ke a da su ɲa wuye ɲe. A do wala sere yani ma warti tayi. A noxondun digamunu. A ga xa ga ti ta, wondu wi dangani, i renme ɲa n sigi kane, a ni jaabiniya, xoyi, xo a gi melle mo jaabini moxo. I da dagantu ɲaga duwanŋen, al jawab. Wonanti yaxare ke dangani jaabi wara Alla ɲaga, an yufarrija anki hadha al hamma wal ghamma. Ke hammi do ke hammi yelli Alla ga na bogan kamma. A ri na lemmen kanda do remmo. Na lemmen cagandi kattanŋa. A wo ma o na muɲi, o na sabari, o na duwa. Ke su kontene kahini duna bireyen jarabi ɲa. Sere an tari mene bire ke noxo nanga ma jarabi. I go na jarabi ti remme, i go na jarabi ti sarana, i go na jarabi ti yaqqe, yaxare go na jarabi ti teyinne, walla ma ti kiine, i go na jarabi ti axi, i go na a kondi manga tambi wa su'alu sabi asara. Ke su wo tammundo ɲeruni yani ke, i a ti yaxare ɲani, a ɲi yaxari nuru taxe ɲadi. Ma yugo hana da hatiya ma, a fatiya ma, da xollo ɲa taxa yimme ni. Bo xollo taxa yimme ke yanga bawo. A ken dalla ta, yaxare ke dalla taxunu kunanani, anta yaxuwa. A do yugo yugo nda me kontakin kita, ken bire ken pa jin xanne ɲa ga munda i ndaga Europe. Ya ga da me tu jin xanne ke, a ga tengene sine kontakin gina. Xa ken ɲigo ɲiga yaxi, a yaxarin palanga kare. A daga do jingille ke, a ga hankanne ke yani de. Hado ke yaxare ga da me contacté, ke ŋa ti Afrique ba, ke da ken ke, ke ŋa ti kara ba ŋe contact ŋina. Alhamdulillah, malla ga igo ke de mana ro. Ila hina ɲaxi. Yaxaren cara nonduŋe, igon cara nonduŋe. Voilà. Yaxare ke hay taxuna ga igo ke dukku. Nanta a ga na bugu sine be na yaxay. Soronde yaxare ke jaragi yimme, sere be ro sasa kundu. Aha, anke Allah ken dukku, a sira wa dukku. Yigo ngaro dimma be, yaxare ke ta dangani. Sasa, kudo ina ndunga maxa yaxu ke na ɲa, a ɲi me to anga ɲi ke wutu i dalla taxunu, yaxari nurun taxi. Gella ngani yaxa ngi dengene i ga daga nan saga to Europe. Yaxun na ɲa ken kamma. I gonti basunte. I ga na ɲaxi nan denge. A xa yaxarin pana xa ɲa maxa yere, a ga ro tayi. I ga na ke moxo dabari kundu sasa, ke daganten ni ba ma a ma daga. Hado yaxare ke ga taxuna, yigo ke dugu, ke xa daganten ni ma a ma daga. Ado yigo ke ga xasi be xeni katte yaxare ke a gi kippana, a halale ɲani ma a halale ba al jawab. O na ti jabe ŋa. Basu ŋa kendi ke. A na ngen nenge. Basu be ga da turi. Mamata ɲi ga yaxiya. A yaxarin bana ŋa ya. Basun cuna ke ɲa di mene. Dalle be ga maxa nanti basu ŋa yi. An ke ɲi men ta dungene ke moxon dabaranŋa. Xo an ke ɲa ganni go ke yaxarin bana ŋa kundu. A daga jinkille a kiɲa Europe. A na yaxare mundu yere. A na kende ŋa nan toxo yere an do Allah. Ke wa gemange ɲimme. Har na yaxare yaxi Europe wati kahetin xibare yaxare kudu gine korin kamma. Kaylu mu heti. Ken xa ga gemme kamma. A na an ken dengene kamo xa ga ke ho hana to xoyere. A ma ɲa de. A ma ɲa de. Golle ma ke mu de. An ke na maxa dabari. A do ke su, a do xari ke konta ke gello nden ɲimme xana xanti sine. O ta xada ke ma ɲa. Yaxu ɲani, yaxu ŋa ɲana, ɲaganta ɲana xa maxa ɲa. An ga tan nan taxu a halle na dugu ma ne junubu ŋa. Junubu nta Yalla ga muɲini. A ga na yeri sinan pakke be a na ɲere. Xa nan da nan de ŋe de, na ke toxo yere de. Problème ga hayran kunne. Ke ma ɲa, a hay ke ba ne toɲana ko. Ama taji xasige gabe yimme yugo. Yaxu ɲani, yaxu ŋa ɲaganta ɲana xa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa su'alu thamina asara, ke so tammundi mbaro segundi. I gida ɲaxarin saxixe. A yaxi debe tana i me defe nga fe. I me defe, i me debe nga fe. Xa geli gela ga koye nga a ga tampiye njoppa. Yo. Bawo, maxa gemme ma ɲa do kine ŋaxi ɲaxe. Maxa gemme ma ɲa do kinen xoxonen naxa. A do kinen xoxonen ma ɲi gemme. Et en plus, a do kine ɲaxe, a do kine ke xoxonen ɲaxe ma ɲi gemme. Xo a gubu do quoi. Kota yigo ma kenga jinde warante ŋotuna joxay. A da jogi jogi bure, a na li kara. A da baramayin ko i ma yi, ti xa la hini tambo ɲa tuga, i ma yi ga na yille. Saxen tilla me maxan tambon tuga. Alla ni tambo tugana. Alla ni mone bagandana ŋa. Alla ni hammi jarandana ŋa. Alla la wa tambo tugana. An ga na tandan tambon tuga sasa. A na daga dangan maxa soron nan jaragi. An tongun na bono. Xa Alla ken nta korni sere. Sere nta Alla hirni. Sere nta Alla kaɲana. A ga na sere be tambon tuga. A na timmanten kinna ŋa jalla wa ala. Yaxare ke tampi ka ke, a ga tampi ka ke, nan tampi ka ke de, kinen da hay, kinen na terraɲa, a da kiɲa du terraŋa. Kinen coro ɲille, kinen palle kumunu, nanti ma ga na riti. Ken da ille musikki a maxa terra ke. A wara jaxanten ŋa ti len xoren ŋa. Ke hay kata sare ɲayi de, kinen bagada bagandi ken noxo waji de. A noxunta xoore, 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 ke nari musikki saxa kamma, koporo bana ma kina ga dangi a biyendi. A da ɲa da len xooren toxo imama maxa. Kara, a ma ɲa xo len mu karay. A ra baganda ga riti. Kine a ti kinen da xaali, kinen de okke, a ti migari xaali singar. Haranda gelengi. Koporo lemme kinen ma kinen. Kebe ga da keso ke riti. Ke di ma digi da ɲaxaru ɲanda me de ma keta. Go yaxare ga na gi terra yaxarin kara, manna soron camba. Kinga na ge na daga mbaji, na daga maxanji, ya ken, ken, ke hari. Hari a ga nta maxa wo. An ken ta daga fay ya ba. Yaxarun ga ma sabar na ɲexe, na ɲexe ɲongonto, na sappe ɲongonto xay de. Golle ɲaɲi de. I kunda kitu ko hume na dema. Nan gatu hari ka ke soron camba na honne, wona ya gumbo gu soron. Kinen ta ɲille kata kapitali ŋa, ay kapitali ke, ay sino hilli lenki, koporo bane kinen mariti. A ga ni sorone, ay me laga laga ŋa. Al jawab, o na ti jabe ŋa. An ga da hinin ko maxa gella ga ni kundu wa ga ni, amma da sirondi buru, amma ga ta maxa tambutuge. Ke da jinte ɲoxan ŋa. An ga na ta na jinte ɲoxay sasa. Harawaɲi na ke ŋa da joxan ŋa sate mari, harawaɲi nan ke ŋa na joxay, a na ɲa sate ŋa. Kete inta ga ti nan ke da jinte ɲoxay, i ti nan ke da kariya. An tongo mamuxi. An tongo mamuxi. A do a ga ti Alla ni tambutu, wallahi. Inna Allaha azizun zu intiqami. Alla ga ni kitten caxu toñ toñ nan kamma ga na dedda. Tebe ga bakay, a wa ɲaxa ɲigande sorono. Wa thaniya. Nga hillandi be kon noxoni. An ga da hinin ko yalla ga ni kundu wa ga ni. Man ni xa ga dumine ke golle kundu sasa. Xa gida ɲaxale ke, i ga kamma na roxo, nan cangatay. A ga na yigo ke di soron ga nta munda. Xa ko ŋa munda. Ko na ke ɲa na yaxaren ŋa. Yaxaren ŋa jaxanta xoren bagandi. A di do, a da munci kisaxa kamma riti. Ke kappa ɲaana Afrique ŋiɲo ko wali yo. O ku noxo ki Europe, France, Espagne, Scandinavia, États-Unis. An ta hari sa, Alla nta simmina yimme ya, sakka to ke an na ko. Europe no mone magandini i yaxaren di ya de. Mone. Ke fayit an ɲi me do Alla naxa. Ke ni hinne ŋolle ɲa. Yaxaren xollon ta xa yimme ni. An na hala wara ke a na sare. Ken ɲi me ngirno, an na bagadini purmaniya. Man tan corongo tan na bagandi ta. Kudo alli, in kontina torono, in kontina bittana. Yaqahun xa. Yaqahu horomaxa. Hinne horomaxa. Gelli xare ke xanu ŋa ɲi mammaxa. A hinne ŋa ɲi mammaxa. Alle mugu gum binnen xa. Ke xare ha bagan nat nan tiga na kini nan ɲana kumba. Wala anda kinna. Man ni xa ga dungine ke loxo nta xoy kunu. A ga da ɲaxaren da. A ga nta ke go maxa kalla ba. Xa da i go tongun ko i go na ga nta xa da ɲaxaren mun dangiri sangana tadi kadun ko. Ɲaxaren ŋara ani me kita. Wa su'alu tasi asara ke so tamun ni mbaro kabundi. A ti i gidan fati gelli, i haban kitaw. Yo, astaghfirullah, i haba. I haban fati gelli 2011, a di i haba gore toxo i maxa, a do i haba tugunne. I haba gore ke andi tampindi. A di bittani. Bo a ni ga da hari i ma yaxi, i haba fati falle a ra wara. A di bitta, a di xoni, i ga xoro, i kiɲe yaxari mundi yi, na, i na tani yaxari su mundi da, a na hangella wore. Ay mere mere yaxari mundu kenda, i ki xan xora kenga. Wati haba xoro ke France ya. Ho kon ti dana. Anda giri France ga na arde, i wa me kuɲini, i wa kuɲini, mba xore France jingo. Xa ken gute xo me sasi, pakkille me do wakkille me ndi dana. Ken kontene xata ɲayi ba, al jawab, jabe nga rahimallahu wajidakum. Arna hinne xasara nan, ke Allah hinne yurwante, al muslimin buronji wafani. Nga hinne ni be kon nangare hinin ko gelli kundu a ganani, am paba xoro golle magem. Xa kum paba haya kita. A maxa wallew, a ga ke moxo dabarni, xa Allah xore ɲa. Allah xoore ɲa ni. Problème nta di, madama kuɲinde nke nga xana xa ke, basu su nta di. Xa xa na ɲi le kata sulhun ŋa xoni, ke ɲa ni ho ŋa a ga n parampara. Yo, wa suwabilu 20. Ke su wo 20 ɲa ni ke. Yaxare ɲa n fata di kina toxo. Na gida ɲaxari n baane toxo, a da ga saxe habe, a do axi yugu baane, a da ga na saxe habe, a do axi yugu baane, a da na saxe inta habe. A ga da xalisi be toxo, a ya ni 45 euro. A di kina toxo, a di gida ɲigun saxixe, a di gida ɲaxarin saxixe, a do i axi yugo be a da ga saxe inta habe, axil ummi. Yemun dana xeyen taxandi, ho ga gemme haqqe be aljawab. O na ti jaabe ŋa, rahimallahu almayyita bi rahmatihi alwasi'ati. Ina lagana hinne ke hurey, ti Allah hinne yurwante, a do muslimi huren cu lew wa thaniya, nga hillandi be konno, ke mas'ala kunga, a gana saha 18 wa. 18, kine na taxande ŋutu. 18, a taxanden ni mani me kabu. Kine na kabu ŋutu. Axi lummi ke, a taxandi tumundi ŋa da, axi lummi ŋa na yi baane, a na taxandi tumundi a wutu. 18, a taxandi tumundi, sikko ni. Kutte be ga toxo, tumu an toxo. Axi yigo ndo axi yaxare. Axi yigo ke, a na naxato wutu. Axi yaxare ke, a na fillo wutu. Ken bire ke ta, ke 40, a do 5000 euro. Yaxare in bure ke kina, 22500 euro ke ɲa na xalle. Hari wicinta kam. Tanpille, 22 500 euros. 22500 euro. Axi lummi ke, 7500 euro. Axi saxixe ke, 10000 euro. Uxtu saxixe ke, 5000 euro. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.